Sabo sabo Bible kwthar. Tongwi na belai nokni silai rok. Tabuk. Hallelujah. Juddo thangma le thangkha, tabukni silai guli kwrwi. Kwrwi hwnkhe bahai no. Kecheng nai na. Silai tongmano tongo guli kwrwi khe le. Chennai. Silai tongmani abo ni slai phano tamo nangkuk khe silai bisingo guli gwnang. Hallelujah. Christian kwrwi khwnathok. Khwnathogo. Tongmani Khristo bisingo kwrwi hwnkhe le. Khwnathokya. Kwrwi, kunu value kwrwi. Hallelujah. Abo haino swngcharo Khristian ni obab kwrwi, but Khristo gwnang se obab. Hallelujah. Wala Khristian obab kwrwi, Khristo gwnang se obab. Norok le Khristo gwnang da Khristo kwrwi? Khristo gwnang da Khristo kwrwi? Kubui na ble? Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Kwbangma topic no twi tini swrwnglainai. Aboni slai swkang chwng je thangwi phaimani aroni kokrokno kisa norokno sai khwnarwnai, jehetu norok aro kwrwi ba. Hallelujah. Chwng Sukrubaro thangkha. Sukrubaro fellowship khlaikha Korbuk, abo Jolaya ganao. Omo hai kheno teini salo chwng Silasori thangkha. Silasori ni abo haino phailaikha. Abo hai kheno Korbugo no fellowship khlailaikha. Tei tini khe phung ai chwng phaibaikha. Network maya. Hallelujah. Tei Bible study choli ani tongma reason hwnkhe network kwrwi aro. Norokno contact khlaina muchungmani khlai manya. Hallelujah. Kaklai miss khlaibai khna Bible study. Okay, ang kami borokni kok sai tong khe borok Agartala tongnai borok ya. Hwnkhe aswk high education gwnang abo hai borok ya. Phiyaba borokni thani a good point tamo hwnkhe Kaitor belai kheno borok excited. Hallelujah. Praise the Lord. Ei obo hai chwrai chwrwi poito kok thaisa phano saya. Quietly achugo Kaitorni kok swrwngo, okay? Bebak thaisa thaisa. Bebak borok rwchap thini, mwsa thini, Kaitorni kok swrwng thini participate khlaio. Chwrai khorok bwswk wngna sala? Norok imagine khlai sai naila khorok bwswk wngkha? Ha? More than 20. Chwrai rok simi no 40, 50 jona mano. Abo borokni age ni ba. Ai chwng kwbangma ho. Hallelujah. So, belai kheno borok no khapang swnamgo. Hallelujah. Tei a fellowship jephuru chengkhe tei cholai manlaiya. Chwng to girja phailaikhe tamba. Borma kaisa thang khwla tei tam paiya, paiya sidi khe samung tongo, obo obo lai sinani. Abo hai kaisa excitement borok rok jephuru girjao thango. Kaya da? Chwng yani sara da bo? Ang bo yani sara. Hallelujah. Tani mane ang bar bar ma sao, Gandhi tabo jephuru habo, sino thing thing khe chaya sa jora ongkhorya. Haida haya. O pungmani ya room Gandhi nok na ongkhor kitchen room ni. Mai se asa nok ni sus ongkhorya na ble. Na abo khe bwswk buji lai di. Gandhi nogo hap khe o pungwi chana nangnai, chai paikhe se ongkhornai. Jephuru girja thango, aphuru khe o pungwi chanani abono feelings phaiya. Christian ba abo thangna nango girjao, robar dino hwnwi niyom hisabe thanglaio, pok khe achugwi laio, hai hai ongkhorwi phailaio. Tamo swrwng bwkha sala, hwnkhe kurban sai manya. Hallelujah. Tabuk oro swngna sa phungo tam tam bai mai sai phai. Swngmani se sama se dokoklai da, ya sakni bai, ya borok bai, ya se doklaimani. Tangwi abo muitu tongo. Tabuk Kaitor nwng daily tamo swrwngwi tong, abono nini muitu sore tong. Hallelujah. Praise the Lord. Porikha sao fail wng. Porimale porikha pogwi thangkha. Bono fail wng laga, tangwi swiwi maliya bo. Porimale porikha pogwi thangjakha. Hwnkhe tamo answer sheet o swi maliya. Tamo sinai, fail. Khristan le Khristan no, Khristo se kwrwi. Kaitor kok se kwrwi. Tamo wngnai? Fail. Hallelujah. Kwbang borok tei khaisa tamo uansuk. Especially tabuk omo hai jora choli tongo. O ang phola kwtal mankha po. Sami ya baksa oro rok hai sok phai laikha. Hei ang phola kwtal mankha po. Hallelujah. Kaitor je bebak jaga tongo no simiya da. Hallelujah. Nwng nogo sachung aswk tongphuru bo logi sabo tong. Hallelujah. Tabuk le himwi tongphuru le tongo. Bahai khe ang simiya bwlasa hinwi tamo sao. Nwng hama nai tongmani abo Kaitorni lama twi no. Nini rang bai paimani da? Jeswk phano officer kotor wngdi, o hama nai tongmani bo nwng paimani da? Nini rang bai da painai? No? Buphang je tini torwi tongmani, bwthai thai tongmani, nwng da tor rw, nwng da thai rw. Satung, tabuk satung tongwi tongo na? Watwi, sabo bo, norokni sompoti da? Sab tong, nong yang da bo? Hwnkhe saimandi, tini borok rok Kaitorno maybe accept khlaiya, receive khlaiya wngwi tongwi mano. Phiyaba, a Kaitorni blessings no enjoy khlai tongo. Hallelujah. Praise the Lord. Glass hoda ma nang. Hori hingka khe tini se Kaitor kok swrwngnai. Tiyar da norok? Are you ready, guys? Yes. Norok news rok no nai. Naimano naithai kwjak tabuk. Hai phano khwnamale khwnao khe jemana. Ang ta naidi hwnwi sao news rok. Phiyaba naikhe chwng kwbangma news tamo khwna. Hwnkhe ayang rape wngkha po, ayang tei khoroksa chwla bai tei khoroksa bwrwi kha laikha po. Okay. Mane kaham news no chwng khwnaya na. Bebak oroi poroi kurung laimani, hao kak laimani abo hai news mang khwnao. Ida ihi. Norokni life o le bahai good news da na bad news tabuk? Good news da bad news? Hallelujah. Chwng sai mano newspaper o taja taja khobor hinwi le newspaper phaljago. Pori naikhe tamo no bad news ma. Phaljak mano tamoni phaljak? Aska taja taja khobor hwnwi. Taja taja khe sida aro wngkha naikhe taja taja abo hai khobor wngkha na. Pori naikhe tamo bad news. Bad news bujina bole khobor hamya mang. Haino bole petrol dam bari kha po, gas dam bari kha po, abo khobor kaham da? Phaljak mano tamoni phaljak? Taja taja khobor khe phaljak. Okay, yang pori khe tamo bebak no hamya news mang. Okay, same omo hai kheno Bible o kaisa incident wngkha. Okay, a incident bo hai abo chwng pori laiya tabuk. Chwng jotono khuluk lainai Mathai chapter 14. Mathai chapter 14. Hallelujah. Verse 4 poridi. Hey. Tamo wngwi hinkhe baptisma rwnai Johon Herodno o bwrwino namani bai bini chaya, nini chaya hinwi sama tongo. Okay. Nini Kokborok a kaisa porima bai bujigla, 1 ni simi pori phaisidi. Hai. Aphuru Galilini bugra Herod Jisuni kok khnakha. Okay. Galilini bugra sabo aphuru? Herod. Sadi Herod. Kok bokno. A jorao raja sabo? Herod. Herod. Okay, teisa poridi. Aphuru Galilini bugra Herod Jisuni kok khnakha. Bo bini tangphangrokno hai hwnwi sakha, "O borok kubuino baptisma rwnai Johon se thangcha phikha. Aboni bini bisingo omo twi samung khlaimani phan tongo." Herod Johonno rom rwkha, bono kha rwui alongo chopkha. Bini takhuk Philipni bihik Herodiani bagwi se Herod omo khlaio. Okay. Tamo wngwi hwnkhe baptisma rwnai Johon Herodno o bwrwino namani bai bini chaya hwnwi sama tongo. Okay, bwthar di. Sabo raja? Bini omo buji liya, ang sai baksa buji liya. Ang sai jiban sukro wngkha. Raja sabo? Raja ni buphai ni bumung tamo? Buphai ni bumung da Herodia. Bwrwi bumung Herodia da na? Oh, sorry, bumung. Bumung? Philip. Okay. Bihik ni tamo? Bumung? Herodia. Okay. O raja tamo khlaikha? Buphai ni bihik bai kajiri paikha. Illegal relationship. Sadi illegal relationship. Relationship. Even tabuk se, specially Tripura ni kona kona o thangkha khe abono problem. Illegal relationship. Okay, o jaga ba, omo buphuru ni kok. Oi, 2000 bosor ni slai swkang ni kok. Okay. Illegal relationship kre khna to. Khoroksa bwta buphai ni bihik no nakha kre khna to. Khna to ya na? Khna to ya. Khoroksa bwsa buphano babu ni nungliya, abo kre khna to sara. Khe khna to? Khna to ya. Ha? Buphano babu hwnwi se nungliya, mane reject khlai rwkha, "Ei, nwng ani babu ya." Khe khna to abo le? Khna to ya. Khna to ya na? Kubui no khna to ya. Norok nijini babu no babu hwnwi nung no le? Khe khna to abo? Babu no reject khlai rwkha, nok biti khlai rwkha, hwnma le? No. Hallelujah. Tini same borok rok obo hai nangwi tongo. Illegal relationship. Abo bihik bwsa bai kak laikha, kha laikha. Abo simiya. Tamo nijini babu no babu hwnwi siniliya. Borok no swnamnai sabo? Borok no swnamnai sabo? Kaitor no siniliya. Babu no babu hwnwi siniliya. Abo no tamo siniliya mane tamo bo khoroksa swngno babu hwnwi nungwi tongwi kha. Kaitor bala khoroksa swngno bo babu hwnwi nungwi tongwi kha. Even miya bo abo no ma salai mani. Borok ni bwsa khe borok no solo hai no le. Nwng jephuru buphang kotormano khulumwi tongwi o, abo nwng bai sodo solai. Bahai khe bini babu ma kwlai hwnkhe abo. Biri phang buphang. Hallelujah. Mane tamo illegal relationship wngwi tongkha nini abo. Nwng phano nwng siniliya. A buphang kotorma nwng bai kunu lenden kwrwi. Bahai khe nwng bono babu nungwi tongwi ba. Even twi rokno ama hwnwi khulumnai bo nugo. Nwng twi hai diba nwng hai kosok tong lama tongo. Nwng bahai khe abo nwng bai kunu lenden se kwrwi abo nwng bai. Bahai khe nwng bono ama nungwi tongwi manwi. Illegal relationship. Sakani illegal relationship. Illegal relationship. O kokno kebo thangwi sairikya. Borokni thani o thangwi kwrwi hwnjakno jani. Bode bujakno jani. Kutugwi da rohorjakno jani. Thapra da phung phung da masano jani. Kirijago. O jaga khe saboni case, buphai ni bini sabo nawi tongkha. Buta. Raja, sakani raja. Raja. Raja no Yesu suri kok sanani keboni khomota to tong? Kwrwi. Raja ban rwgradi. Borok officer gotono nwng Yesu suri de saimani ba. Manya. Hallelujah. Praise the Lord. O jaga Johon hwnkha khe John the Baptist tamo a je illegal relationship wngwi tongmani, a je Herod buphai ni bihik bai kaijagwi lera mana wngwi tongmani, abono bini mokol bo gwdaljak liya. Ma sana naisire bwle kebo sarikya raja hwnwi. Khoroksa to sana naisire bwle bo direct saka, nini abo illegal, nini abo chaya, abo Kaitorni against. Hallelujah. Chaya no chaya ma hlai bwla na. Abo illegal. Hallelujah. Tamo kha next pori la. Hai kheno Herod bono bwtharna naikha. Tamo khe bo bororokno kirijago. Kaham khe pori di, teisa pori di. Hai kheno Herod bono bwtharna naikha. Tamo khe bo bororokno kirijago. Borok le Johonno diyari hwnwi hwn bla. Okay. Okay. Ang teisa, teisa, teisa salai salai khe pori sibana, khna di. Verse 5 na, Herod wanted to kill John. Tamo jehetu John bini chayano phunugwi rwkha. Tabuk o raja tamo sungjak, bwthar khibisinai Johono. He tei kunu upai kwrwi bwle, kubui ta ageno peplai rwkha bo. Kubui no to already sawi rwkha. Hwnkhe tabuk kubui sanaino bwthar kha kisa sele abo huijagwi de tongno, abono bini chesta. Aboni bagwi bo tamo muchungjak kha, John no bwtharwi khibina muchungjak kha. Sadi bwtharwi khibina muchungjak kha. Bwtharwi khibina muchungjak kha. Hallelujah. But he was afraid of a riot. Phiya bo danga kotor wngnani kirijak kha. Hakhe bo borok rok bini against wngnani kirijak kha. Reason tamo? Johon no diyari hwnwi a jorani borok rok tamo khlai? Poito khlaio. Biswas khlaio. Bo je borok kwthar hwnwi borok rok bono tamo khlai? Biswas khlaio. Sabono? Abono no sabo kirijak kha? Herod kirijak kha. But muchungma khe bini tamo? Bwtharnani. Bwtharnani, bwtharwi. Khe bo kirima khe tamo? Borok rok ani against wngwi thangno. Yang de borok rok sabono poito khlai? Johon no. Tamo khabani pore, because all the people believe John was a prophet hinwi sao. Diyari, Kaitorni borok hwnwi borok rok Johon no poito khlaio. Hallelujah. Hallelujah. Abo sabo poito khlai, Herod bo poito khlaio. Bwtharna muchungjagwi tongo, hai phano bono abo kwcharwi tongkha. Tamo hwnmale Johon no borok kaham hwnwi bo sai mano. Hallelujah. Praise the Lord. Same. Tini jephuru nwng Jisu Khristo tongnai, ang Khristan hinwi saya, Jisu gwnang. Hallelujah. Jephuru nwng Jisu gwnang khe tongnai, nini thaisa thaisa kok abo aswk valuable wngnai, borok abono ma khwnanai, joli phano joliya phano bo ma khwnanai abono. Kok bujikha? Abono bo ma se ma khwnanai. Hallelujah. Tabuk khwnao hwnmani abo juda, abono yachagwi nao hwnmani juda ya da? Ida ihi. Hallelujah. O jaga Bible tongo. Obo kubui ble. Abono ani ang khlaina sinai. Abo tei kaisa khlaina, abo tei kaisa kok. Oro twi botol tongo. Abo tei kaisa kok. A twi botol twi ang nwng sinai. Abo tei kaisa kok. Haida haya. Khoroksa borok no gift rwphaikha. Abo tei kaisa kok. A gift no yachagwi nakha. Abo tei kaisa kok. Hallelujah. Christian, abo tei kaisa. Khristo gwnang abo tei kaisa. Amen. Amen. Tangwi male elamo swijak tongo. Tongmungno a Khristo bai nwng kwrwngjakya hwnkhe nwng Khristoni borok ya. Roman chapter 8 verse bwswk 9. Pori de mano khoroksa se. Quick. Rome chapter 8 verse 9. Romans chapter 8 verse 9. Tamo khe norok sakni muchungtwi tongya. Pholani muchungtwi se tongo. Tomungno Kaitorni phola norokni bisingo tongkhe, o kok soi se Khristoni phola manya borok le bole bini borok ya. Nukha ble? Khristo je jaga kwrwi, Khristoni phola je jaga kwrwi, a borok bini borok ya. Hallelujah. Praise the Lord. Bupha sabono bini sompoti baknai ba? Bwsano. Kaisa kok labona. Nwng a Kaitorni nukhungo kuchuk kwrwi. Nwng bini blessings no nwng muchung phano ma de manno ba? Manya. Manya. General blessings ta je ano ba tei ba nwng manwi tongnai abo. General blessings no abo no khe. Eno bana abo joto ni bagwi je grace hisabe rwjak. Khe obo nokha se kwrai thangnai sao na. Sal ta bebak kwrai thangbainai, kwrwi thangnai. Abo to saja painai jak. Hallelujah. Mane na abono karwi tei kaisa duniya tongo. Saboni bagwi? A Kaitorni bwsarokni bagwi. Nwng ang bo tongo na bwsani category khopjago hwnkhe chini bagwi bo abo tongo. Amen. Aboni bagwino Elambak bo kok sao, Subrai, Subrai hwnwi Jisuno gosinai obab kwrwi. Sakali obab kwrwi. Jisuno Subrai hwnwi gosina tamo tongba? Oro bathong bathong tongba bo na. Ani Subrai hwnwi. Tei nwng Jisu gwnang khe tong tong. Abo swkle kok ba. Acting khlaina belai khlai diba. 8 pass se sinama waisa TCS officer wngjak, IAS officer wngjak rok chwng nugo na. Active bo tamo wngya tongma. Yang bini qualification tamo? 8 pass. 8 pass se. Yang tamo wngjak bo sinamo hwnkhe IAS officer. Acting, abo acting ta le, but reality o bo IAS officer da. Tini borok rok Kaitor tongni acting kwbangma khlai mano, obab kwrwi. But soi soi Khristo gwnang khe tongmani abo juda. Hallelujah. Saichung hai phano mwnwi mannai, hai phano tongthogwi mannai, hai phano khakchangwi mannai. Jora jora borok oriented wngwi thango, kwbang borok rok. Tamo ho ho nukha khe tongthokma juda. Saichung burung khe haino mwkhang sibo bo wngwi laisino hai rwna. Tamni chwngno se hoiro rom nang abo. Denta hoijak hai. Denta. Denta hui twlang rok khe naithogwi tongo na. Phaljak yani sarigo kwlaijak bazaro bo hai, bo hai wngwi tongna denta. Se soi soi Khristo gwnang khe bo tajani tongnai. Hallelujah. Hallelujah. Khristo kwrwi khe bahai nai denta phali nai ani aja kwlaijak kunao. Hohoi abo hai wngwi tongnai. Buji khe no ble? Hallelujah. Chwngni borok tabuk Khristo gwnang o na Khristo kwrwi o? Johon bo jaga o Khristo gwnang o Khristo kwrwi o? A Khristo gwnang ni bagwi bo kebono kwrwi kiri? Kwrwi kiri? Kiriya. A kiriya ni bagwi tamo sai khe bo? Hei, nini chaya wngkha bo. Nwng bahai khe nwng bini bai kaisa. Hallelujah. Praise the Lord. Tini jara Khristo kwrwi no chwng direct sai mano. Khristo kwrwi hwnkhe nini bagwi thwimung tongo. Bo sajai khe sajai bini bepar abo. But ang kubui to ma sanai ble. Hallelujah. Bible o kaisa simi se dagi kwlango Jisu Khristo paithago. Tam dagi ba? Go and preach the good news. Thangdi, joto thaio thangwi, kothoma kaham thangwi sawi di. Abo simi sai kwlang le, tei kunu extra kok sai kwlang ya, tamo samung pai kha already. Pai mano ba pai khani sai sidi. Good news mane tamo ba? Hallelujah. Kaham. Chwng norok bwrwi rok songkha kwbangma. Sari mai chanani slai swkang. Okay, advance tongo mamui kumun hwnkhe a 2-3 ghonta o borokni mwnwi ma juda. Ede mana hari ludo twnglai mamui kumun tei tamo ani ludo phan twi le nai. Ede mana hari hwnkhe bebak ready se. Okay, hari srapsa kok salai ano. Abo hai khe ba beraina bagwi nokni ongkhoro. Hai na ble samung paijak. Abo hima sudu sal juda. Hai do na tongthokmani juda ni tongo samung. Bwsa khelagwi tong, hai bwsa khelagwi tong. Yes. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hingke ang kisisa, ang ghonta kaisa bagwi phiya, 2-3 ghonta ni se. Abo se aswk bwsa khelago hingke, Jisu nini sumsokno swkangwi rwkha, abo se khelaino. Hallelujah. Hallelujah. Borok abo pogwi thangjago. Nogo thangkhe hai, ha, mukti bai, kungtwi bai khe, hai, ya, susungwi yang, hai, thupujak. Nogo robonjak, tamni, o Kaitor, ang sumsok gwnang, ang nakar di. Tei wai bwswk Jisu phaisinai nini bagwi. Nini sumsokno swkangna bagwi phai bwle bo. Tei tamni bagwi bo jagao kwchai tongkho nwng. Tabuk phano nwng sak sakno sumsok gwnang hinwi gosi tongkho. Borok sumsok gwnang ya hwnmani ya, tongmani no. Tongmani. A sumsok gwnang chwng swkagwi maya hinwi tonglaikha. Tamni tonglaikha? Swkak maya. Sao phaikha? Jisu. Chwng agi tamni swkang lailai, pun ratharwi, misip ratharwi, musuk ratharwi, khe mana? Tok ratharwi. Tabuk to obab ni garatwi ratharwi se mano jaliya. Sa sakha baksa ang obab phano wngkha, mane pun manthokliya, obab mane no rang tongo, pun manthokliya, misip manthokliya, ma rathaliya, hingke government rok bo kwbangma bo khlai rwkha. Hai phano ratharjagwi tongo tabuk bo. Abo, o agini tamni sanai 500 taka note bai 1000 note no twi muni ni paina thangma hai ta. Sole. Tong khonong nok rogo, agini 500 kwcham rok, 1000 kwcham, muitu no mamai kheno rok. Abo twlangwi le chumani bazar thangna tabuk. Dada do 2 kg, ilis mas. Ai suna ilis agini mas. A 1000 kwcham tikhlai khe bo nwng tam hwnjak no. Hei, koi thika ma wa se ni no da. Hwnjaknai ble, tangwi a rang agini 1000, 500 tamo kha bo? Choliya. Bank khlai rwjak choliliya. Hallelujah. A ratharmung rok bahai no Kaitor no chengwi rwmani. Sabo kwbang rathar ba Moses song, Moses. Abraham song kwbang rathar kuk ble. Ha, borok se kwthar khe ratharmani tongma tini se jora. Kwrwi. Tamo rathar, a misi, a mera, ratharwi phaikha ble. Tamo wngma bai, bosor kaisa bagwi benefit. Okay? Joto ratharmung Israel dophao no chwng puila nugo. Tomo taklai ratharkha ble mera. Abo se ratharmani Kaitor yachakha. A bosor kaisa borok sumsok khlai tongdi. Mai bo chasinai, samung bo chasinai, obo se kwrwi kha tai. Abo bo tamo mera masa bai no pura bosong, bosor kaisa ni bagwi alaida. Tomono ratharmani chaliya, Kaitor yachakliya hwnkhe le bosor kaisa ni bagwi jeswk phano tongmung kaham tongwi tongdi, tei chasaliya. Abo wngkha abo hai system. A system rokno Kaitor bebakno nornani bagwino Jisu Khristono rohorkha, tei tamo khlaikha? Waisa baino bebak pari kwlangkha. Amen. Hallelujah. Aboni bagwino chwng tangwi kwthar tabuk hwnkhe samung kaham khlaima bagwi ya. Jisu suchai kwlangkha, kwthar khlaikha aboni bagwi se. Chwng tangwi kaham, Jisu Khristo kok khnakha aboni bagwi. Hallelujah. Sumsok le saboni jarwi ba chwng chini jarwi da? Puilani borok chaya khlaikha, kok khnaya kha, sumsok sok paikha. Aphuru bo chini lenden kwrwi ble sumsogo tongphuru bo. Tabuk sumsok swkakjakma bo chini lenden kwrwi. Khlainai khlai kwlangkha, swkangnai swkangwi kwlangkha. Chwng khe tabuk paijak jagao. Amen. Johon bo haino abono saimano. Bo Jisu sabo sinio, kubuino sana bagwi bo kubo kiriya, bo lachiya. Thangwi tamo saikha, nwng nwphayungni bihik bai kaijakmani nukhung khamani abo chaya. Tini tomono soi swnamnaisano khulumya wngwi tongo hwnkhe, abo tamo illegal relationship, buphano se siniliya. Ang bagwi tini chini Kaitor thwinai jada kwthangjak. Thwinai jada kwthangjak. Mol brumni bagwi kwthang ya diba? Hwnkhe chini babu bahai jak? Baby kwthang. To thwikha ba chini babu? Thwinai jada. Ani babu tongo hwnkha khe, ani kuno uanajagwi tore tong. Hwnkhe ang dhormo babu khana da nangno? Nangya le, sabo dhormo babu kha? Bupha kwrwi wngkha ba, babu nungya ba khe tongnani. Hai to bana? Kaka, yakung yak khulumwi tini simi ang bo dhormo babu nwng. Hwnkhe bo parani khoroksa se khai na. Khulumwi abo se o buba hangrai jora o da borok khalai ba khalai khalai. Dhormo babu ni khalai na. Phiya babu soi soi babu da? No soi soi babu. Bupha tongtwtwi tongo dhormo khai kha bupha tamo no. Bupha tongwi tongo, chwng phiya ko. Abo sa bwsa buphano karwi tei khoroksa babu nugwi tongwi kha. Bahai na obosta. Dol lai khe kisa sa khuna. Hwnkhe tabuk Kaitor to thwikha. Nini babu se tongo Kaitor, hwnkhe nwng tei sabo babu wngwi tongwi ba. Ha, bo twino nwng mangjagwi tong nwng. Ha, bo buphang nwng babu wngjagwi tong. Bo holong no nwng abo babu wngjagwi tong, abo nwng holong de ba? Swrai swrai da. Hallelujah. Abo khwnatok yani mano, but kubui. Hallelujah. Khwnatok yani mano na, abo kubui. Kubui no, bui tonwi manya. Kubui de sera engre, ba chengra da? Kubui. Kubui. Agartala o current kwrwi kha. Sabani Agartala o current kwrwi kha. Agartala current kwrwi kha. Gonta kaisa ni bagwi. Gonta kaisa ni bagwi. Abo se Heritage ang sat saka o wngkha khe chati swngjak. Borok bo no nugo no? Heritage ni. Bo no nugo no? Kwchwng ba, yang chini yang kwrwi bo tamo chwng salai ma nasi lani bwla na. Tangwi abo hai pohor no bui tonwi manya. Kubui de sengkra? Kubui na bla? Pohor no bui de tonwi ma? Maya. Kubui no bui de ma? Maya. Maya. Hallelujah. Hallelujah. Chini Kaitor belai kaham. Bo chwng belai hamjago. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hakhe chwng tamo nukha Johon Herod no tamni saka, nwng nwphayung ni bihik bai kaijakmani abo chaya. Bwtharna muchungjak abo? Bwtharwi da mankha? Bwtharwi maya wngwi tongkha. Tangwi lukuno kirijagwi. Bo nijeo saimano bo Kaitorni borok abono kirijagwi. Next tamo wngkha, poridi verse 6. Herodni achaima sal palai phuru. Okay, birthday sokphaikha. Muchungwi tongo, bwtharnani, omo hai khe wngte, wngte, wngte no, saboni birthday sokphaikha? Herodni. A Herod rajani. Bwsajwk. Saboni birthday? Herod achaima sal phaiphuru. Herodni. Herodni achaima sal phaiphuru. Herodiani bwsajwk. Aswk bororokni bwskango mwsakha. Okay. Tabuk no birthday party hwnkhe jotono enjoy khaiya, diba? Khlai khlai khlaiya. Ang khe nini birthday party phuru joto borok phano phai. Phaio na? Enjoy de khlai lai. Khlai. Same, saboni birthday, Raja Herodni birthday. Bwsajwk bo tongthok se bwla da. Joto luku bwskango aswk khe mwsakha, aswk khe mwsakha. Tongwi manliya, joto yapha ma khorok kha. Abo hai mwsamung rok tongla na, nukhango tongwi manya yapha ma khorogo. Hi da hi. Saboni birthday? Herodia. Sabo mwsakha? Bwsajwk. Bai naithok khe mwsakha. Hallelujah. Tabole belai naithok khe mwsakha. Belai naithok khe mwsakha. Next, poridi. Hakhe Herod belai hamjagwi bono, "Nwng ano jesa phano sankhe ang abono nono rwano," hwnwi swmai tangkha. Waisa wuisu wnglai bwla na, khap korjak lai khe, tam sanno muchung sadi. Abono rwnai wnglai bwla na. Oro wngkha norokni life waisa bono. Wngkha. Mana aswk khe bwkha tongthokjak kha, nini bwsa samung kaham khlai khe, ba porikha pass wngkha khe, baba, hai khe ba, matu, hai khe mungsa swk je lobwi nungma bai khe nungwi tamsa, sadi, nwng tam na. Tubana thangsa di. Hello na. Je na, nwng sa saka. Nwng le bujiliya. Hallelujah. Hallelujah. Abo hai khe, mane kaisa promise khlaio ta, kok rw, sari, nwng tamo na, nwng aswk naithok khe mwsamani ba. Hallelujah. Praise the Lord. Hakhe tamo nukjakha next poridi. Bini bumani kok bai bo aphuru khe hai hwnwi sakha, sankha, "Baptisma rwnai Johonni bokhorokno mairango khe aro ano rwphai di." Kaham khe poridi, teisa. Bini bumani kok bai bo aphuru khe hai hwnwi sankha, "Baptisma rwnai Johonni bokhorokno mairango khe aro ano rwphai di." Khe khwnakha. Chwrai bwsa tobo mungsa se promise khlaijak khe saboni thani decision nana bagwi thangba. Obviously buma thani khabrogwi thangnai. Hwnkhe a chwrai bo buma bai sajak tamo, "Nwng tamo na?" Sadi. Hwnkhe bo buma ni thani khabrogwi thangkha. Buma tamo sai khwnakha bono, "Nini babuno nwng hai hwnwi sandi." Tamni? Johon baptisma rwnai Johon. Johon ni bokhorokno mairango tonwi rwphai di. Tangwi hwnmale obo khe Yesu suri Johon bai jephuru phunukjakha, Herod simi jolijak liya. Ha? Ang hamjagwi se raja bai kaijak kala, nwng oro sanai sabo, bini tongle kaisa. Sep simi naitugwi tongo, bo naisingwi tongo. Buphuru sep mano hwnwi. Hallelujah. Hallelujah. Khoroksa bwrwi chwrai khalai boni kebo je phwrwngwi rwjak bo. Borok khoroknwi decision rwdi ba. Abo bobo hai category bwswk boyos ni abo ang sana muchungya. Ba jesa boyos ni phano tei abo a khoroknwi ni decision abo. Hwnkhe tabuk Johon sabo saka, Herod no saka. Okay? Hwnkhe Herod no sama loge loge abo saboni thani khopjak kha, a bihikni a bwrwini thani bo khopjago. Hwnkhe o jaga Herod khe tamo muchungjak kha bwtharnani. Bwrwi khe bo muchungjak phano saui manliya. Phiya ba abo hai khe aswk sep kaham sok paikha, babu je sano abono rwnai bo, ama ang tamo sannai. Buma tamo saka? A pholajwk bokhorokno sandi. Hwnkhe tamo wngkha next poridi. Bugra belai khe kha hamya wngkha. Hai phano panda painairokni bwskango, panda phainairokni bwskango. Tesu poridi puila simi. Bugra belai khe, bugra belai kha hamya wngkha. Hai phano panda phainairokni bwskango. Panda o phainairokni bwskango. Swmai tangma bai bo sanmano rwdi hwnwi dagi kha. Bo problem kok mane kok no. Ida ihi. Kok mane kok no. Sorry, kok mane kok no. Tamoni kok rwkha, nwng je sano order rwnai. Bwswk tamo san paikha? Bokhorok. Je tabuk a sanmano bwsajwk samani thani thangwi saikha. Bumani thani thangwi sai. Tamo? Chwrai samani thani thangwi sai. Okay, tamni sajaka. Okay, hwnkhe tabuk a chwrai tamni sayuka. A chwrai le buphang tamni saikha. Obviously, abono saini bwlana. Ama sao to bo saliya je sanman bo saikha, tamni saikha, Johonni bokhorokno mairang rwkha. Dai bwkha dukho nangjakha. Tangwi mane Herod agi bwthari pai man khamu musung khe, phiyaba kaisani bini kirima tamo, o borok Kaitorni borok. Hallelujah. Phiyaba abo omo hai jaga aswk pheso kwlaikha, luku bwskango tamni gosikha, luku bwskango tamni gosikha. Tabuk sani rikha luku bwskango bwsajwk, tabuk ma raisinai ble. Tamo kha next? Hakhe bo alongo Johonno tan rwkha. Johonni bokhorokno mairango khe tubuui a bwrwimano rwphaikha. Bo abono bumani thani tlangkha. No problem. Oke, tabuk norok uanajagwi tongmani. Tamo bo bokhorok tanmani kokrokno tini sai tongkha. Hai jemon na, wasi kirima singsa kok chwrai khonai tongo, tamo abo tei ma sai tongkha. But nwng bujina nango bono. Khwnabai liya. Hallelujah. Praise the Lord. Oro main problem bahai khe wngkha norok sai de mankha. Tangwi Johonni bokhorok chonani nangkha, problem tamo? Kubuino sama bagwi. Okay, kubuino sama bagwi, swmai tangma bagwi tai. Tangwi bokhorok chona nangkha. Chaya kam khai rwmani kok sama bagwi, kubui kok sama bagwi. Okay, kubui kok sama bagwi tai. Illegal tai. Tai. Bukhuk bai khe bo gosikha. Tamo hwnwi, nwng tamo nang sadi, ang sajwk, abono ang rwnai. Tamo bagwi? Bo bukhuk gosikha. Bwthara khe bo bokalo bwkhani bai ma phamle, a illegal kok sajakmani abo, a dino yable, aboni slai swkang sajakmani bo. A dino bwthari bai ma khamu ba, bwthari bai ma khamu. Bo raja bini khomota tongo, bui tamo sa tamo saya abono bo pogwi no Johonno kwlai sakhe bwthari pai man khamu. Phiyaba bo kubui hwnwi saimanmani bagwi bo illegal tongphano bo abono mungsa khlaiya tongmani. Phiyaba omo hai khe pheso kwlaikha, buphuru jephuru bo bini bukhuk bai khe peplai rwkha, tam nang saikha. Kok kaisa tam khlaiman saiman borokno. Betul mana? Jephuru bwrwi jora kharlai, okhum kharlai bwla na? Semiya jora kharlai saiman, ani to experience kwrwi. Logo jesma hwndwng, nwng ani logi sok. Neng thang thanglai jable, semiya bo jora thanglai saiman nai. Okay. Kaham khe uansugwi nai. Nini nukhungo, nini personal uansugwi nai. Nwng tini se jora achai phuru chini tam tamno kokno sakha. Nwng je kaisa kaisa kok samani abono manthai nwng mannai. Nwng koromwi no nini bwsano kutukma rwna tong nwng uansuk, kaham khe uansugwi nai di. Thwi thangmani jaga rok nwng ba kok khnaya, abo hai rok nwng ma tongna nai di. Hai khe nwng sak sak da gosima rok tongkha nai di. O swngchar se tekto tongma thwi thangmani chokla. Abo hai rok nwng mani tongkha nai di. Ang hai bigra, chukya, khangra. Abo hai rok nwng rok tongkha nai di. Tam tam saka nini life o nwng kaham khe muitu khlai nai di. Tang hwnba borokno bipodo khiklainai, kebo dusman wngwi phaina nangya. Nijini bukhuk se nijino phasi rwo. Oro sabo phasi kha? Herod. Herod. Saboni dati phasi kha? Bini bukhuk ni dati. Bo tomon kok ya kha, bo haiya de kamo. Bo direct ri ri ma kam le, mungsa se gift, mala phano soklai raja rok je style khe rwmani hai. Hi. Pai pai khamle gift, pai ri pai khamle, ai khalas bwla na. Tamo dorkar bo kok rwnani. Same. Nini pocket o rang kwrwi wngwi mano, tamo dorkar nwng sak sakno bigra gosinani? Nini nukhungo problem ni slai problem, problem ni slai problem kwbangma wngwi tongkha. Tamo dorkar nwng a problem no lukuo pirnani? Tamo dorkar? Hallelujah. Even se nugo na, kongrai phano phe phe wngwi tongkha hwnkhe. Kongrai no nwng to, nwng si tongo nwng kongrai wngwi tongkha. Tamo dorkar sabo aswk lukuo pirnani? Cha nwng phuru bo, masa se dia phungni simi. Aro paikha, o aro tei khoroksa malaikha bono bo. O aro malaikha aro bo. Tamo dorkar kongrai no se advertise khlainani? Tamo lenden tong, bo bahai phaloga ba aswk, bini kokno saya aswk nwng tongwi manya. Nini bagwi rohormani to Kaitor Jisuno se rohoro, bini kok khe tangwi thaisa phano nini bukhugo ongkhorya. Tangwi lachijak, tangwi kirijak a kokno twi khe nwng. Yang le Jisu Khristo tamo sa, chuknoha bai swngcharo ani phan simi se, ani mung simi se hinwi sao. O Jisuni mungno kongraini kok saphuru nwng tongo, Jisuni mungno sakhe, nwng tei kisa kwplai sok phai jam le. Jisu kwplai wngya bwle o jorao kongrai se kwplai wng sio. Nini problem no sama bai problem se torwi thang sio. Je ni mungno torna nangmani, a mung khe to se torliya bwle. Kok to bujikha. Proverbs 18 ni 21. Ta pokdi a Bible verse no. Nini bukhugo no tam tam sanai mani. Okay, yes. Chalo pore lai. Proverbs 18 verse 21. Tam swijak tong. Pore lai khoroksa. Proverbs. Khukni kok mwthangwi bo mano, tei bwtharwi bo mano. Kok sana hamjaknairok aboni bwthai bo manai. Bukhukni kokno bebak phan tongo. Hallelujah. O kokno wainwi wainwi ma sao, tangwi hinmale jeswk phano pondit giri sak sakno phutangiri phunugwi tongdi, a phutangiri phunuknairok o bukhuk kaisa bai phesok laio. Hallelujah. Praise the Lord. Tamo hisa bukhukni, bukhugo tam tong? Kwthwibo tongo, kwthangbo tongo. Bukhugo tam tong? Herod tam gosika bukhuk bai? Nwng je sana abono rwnai. Bukhuk nini rwi de mano. Tongmano abo saini tei kubun sakha da. Bini kok se chaya ble. Hai da? Kok chaya plus phesok khlainai jat kok. Tongmano bini bwsajwk sal sakha da bo twnwi rwphai ma tongo. Bini klaisa kok bai khe kok chaya. Hallelujah. Bo mungsa se rwna muchung ri pai khe kham le khalas ri thang kamo. Praise the Lord. Hallelujah. Amo khe Kaitor belai kheno bini phan no chwng nugo. Bo muchungjakmani tamo pohor. Amo khe tamo saka pohor wngdi. Aswk sabla na. Kokoi mokoi khe pohor wngdi rok saya ble. Straight forward nang Genesis pori naidi. Pohor Thaisang sao na, aswk bisi kok saya, bo je kok sao abo jwngwi thana hinkhe ba, so pohor nangwi tongo tamo saka, pohor wngdi. Buphang waphang nangwi tongo tamo saka, buphang waphang wngdi. Mal mata nangwi tongo tamo saka, mal mata wngdi. Hallelujah. Praise the Lord. Even tini phaiphuru chibuk, Kampur chibuk kokma. Lai bai ni tongo, saya logi tongnai no dokha. O akhe kolok, 2 foot wngnai. A bijok himi bai ni tongo tha. Akhe a jaga ta muitu man. Kaitor tamo sabo chibukno. Nwng yakho tola ma tongnai. Hadulwi nangnai no ma tongnai. A je kok thaisa tabuk phano chibuk sasti manwi tongo. Kok mane kokno. Kedwara bwrwi no tamo saka ba nwng bohok sawi bwsa ma banai. Kebo bohok sawi bwsa banai khe tongoro. Ma sana. Kok wngkha kok no abo. Abo tei nwng kunu dino aro nwng tei ongkhorwi phai manya. Ang bagwi kok na khe kisa sadi. Siring siring khe tongdi. Hallelujah. Praise the Lord. Nini bemar tongwi mano. Ang hi hinya. Tamle tongmung Kaitor kwrwi hwnkha khe bemar kwplai wngo. Phiya ba bemar sok paikha hwnwi nwng mesengjaknai abo buya. Nwng tongmung Kaitor phai phikha khe a bemar hai hai ongkhorwi thang phiyonai. Hallelujah. Praise the Lord. Tamo mane bemar permanent ya. Jisu se permanent. Nwng tongmano Jisu no nini life o permanent khlai khe bemar ongkhorwi thang painai. Oro kwbangma testimony tongo bemar ni ongkhorwi phaimani. Hallelujah. Praise the Lord. Even chwng niji bo surprise nango. Aswk long journey khlai laio, okay? Baksa tong lana, gari chalok bisma sao, yakung sao, lengo. Even a feel phaiya. No, wansukni 110, 120 kilometer chalogwi chwng phailaio, tamo haino excited di, mwsaiwi tonglai, rwchabwi tonglai, okay? Even sarigo bo same wnglaio nai. Tangwi ang tang o kokno sai tong, proudly no sana muchungo. Tangwi Jisu tong hwnkhe borokni phan renew wngo, daily kwtal wngo. Amen. Amen. Abo mungsa bai sujaknai kwrwi. Praise the Lord. Borok buphuru thokiba, jephuru borokni thani expect khlaio. He da? Borok buphuru thoki expect khlaio. Ani kaisa okni achai mani ani ang phayung se. Bini thani ang 10,000 aswk khatungwi sanma chwng chwng rwliya. Tamoni nwng bini thani 10,000 khatungwi tongkha ba? Bini bo to bipod tongo ba, rwimaya ba, bwkha phaiya phano tongwi ma hai do ba na? Nwng kunu nini borok thani expect khlai manya, tamole a borok rok nono nini nangma rokno supungwi ri manya. Hallelujah. Tei kaisa, nwng bo haino borok ni thani aswk important ya. Borok bo sisi wansuk bwle ang kwrwi khe langao hinwi lai tiro na. Nwng kwrwi khe tamo sa? Nwng kwrwi khe tamo kha ba? Hallelujah. O fellowship o ang kwrwi ma bo kunu problem wngya. Oro tei khoroksa borok kwrwi ma bo kunu problem wngya. Oro Jisu se tongna nangnai. Hallelujah. Omo phona khe sida hai thwiya ni omo mano diba. Sajak girang khlai tong na. Aphuru khe Jisuni kok sana thar thangno ba. Aphuru continue wngphinai. Oro tongnai kebo se important ya. Important sabo Jisu Khristo se. Tamo nini thani bahai nwng se sabo important wngjak. Hallelujah. Praise the Lord. Dole dole no ta hamjakdi. Jisu gwnang life no se hamjakdi. Dole dole life se lama o sai phailaio. Christmas, New Year, na dole dole. Tei ni dino hwnkha khe no? Kwswk kwrwi kha. Agartala phai bebe. Kwswk kwrwi kha. Dole dole paithak paikha, abono hwnkhe bwkha sok sani thanglaio. Aboni bagwi nwng sasung bo tongthogwi tongwi mannai jak. Aboni bagwi tamo na? Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Bemar chini bagwi ya, problem chini bagwi ya. Ono kwchwng da tabuk. Kwchwng na bwle, tani kwchwng, daily o jaga swibar tam lai. O mas kaisa bujai khe bahai kamu. Hei, ki hei khe rinai, aswk dobla sa khe haduli phainai. Tangwi, punai kwrwi, malik kwrwi ni bagwi. Hwnkhe tabuk, nwng koi bosor wngkha Kaitor kwrwi khe tongmani? Bwswk haduli ni tongmani? Hallelujah. Ibe malik phai bono haduli ni swkang nani onek tubui thango na. Oro bosor kaisa phuru malik hap paikha ta. Logo logi kwchwng nangwi thangno. Jora nangnai lona, 10 minute to nangnai lona, 20 minute to nangnai abono hubainani. Haiya, haiya. Same. Nwng Kaitor o, yes, Kaitor kwlai sakhe nono bless khlai di mano, loge loge khlai di mano, khlai maya abo haiya. Phiya ba nwng patient wngna nangnai. Hallelujah. Nini jephuru patient, patient bujina de khalokmani, ani Kaitor bebak. Abo hai je a khalokmani abo jephuru tongo. Kwlai sakhe nini tamo tamo nang, abo bebak kuplungwi thango. Amen. Hallelujah. Hakhe Herod tangwi, tangwi phasi kha. Tangwi bini a kok ni dara twi. Hallelujah. Chwng abo thangnai rogo, thangnai rogo bo chwng swrwng lai kha. Johon, o Johon no bahai khe achai hwnkhe pholani bisingtwi achai hwnwi. Saboni ogo? Elizabeth ni ogo. Buphani bumung tamo? Kokborok Sakaria, English khe Zakaria hinwi swijak. Zakaria sabo? Satrai soknai ochai khoroksa noktharo. Borok tamo naisingwi tongnai? Chwrai naisingwi tongo. Naisingma naisingma bwswk boyos wngkha, chwrai wngnani boyos bo par wngwi thang paikha. Hwnkhe borok naisingma naising laikha, sabo naising? Zakaria bai Elizabeth naisingwi tonglaio, bwsa wngthung hwnwi. Haiphano naisingte naisingte no Elizabeth ni bohok chwrai sunani moton position o kwrwi kha. Hwnkhe aboni bagwi Zakaria bo saimankha, mo wngla khano, ba naisingwilo tongo. Wngla kha, abo hai kaisa sok paikha, borokni kaisa kwrwi diba? Mo samung sana chaya, abo hai kaisa feelings. Hwnkhe jephuru Kaitor rwnani bagwi phaikha, good news tubui phaikha, Suari Gabriel ni bisingtwi. Nini nogo chwrai wngsinai. Surprise jani thang, "Hey, tam babo babo," aswk bini abo tam nasinai. Kirima bo kiriwi tongkha, even bini as a doubtness. Mara possible wngliya, ani bwrwi bwrwi se wngkha. Abo hai kaisa bini a bwkha udru mudru. Yang good news tubui phaio, Kaitor rohormani Suari Gabriel ni bisingtwi. Thank you, ang aswk naisingmani tini success wngkha hinwi tongthokna nangmani na. Bo bini khe bwkha se udru mudru. Bo sana nai tongkha, mo ani bwrwi kunu tai bwsa wngya, bwrwi se wngkha. Abo Suari Gabriel tamni saka. Nini bwsa achai aswk nwng tei kok maliya. Kok sakhe to songpha dile, oro sabo kok sawi songpha dikha. Hwnkhe tabuk Zakaria bo haino, ani bwrwi tei bwsa maya, bwrwi se wngkha, ani tomo, aro pepne rwkha, tamo khamu. Kaitor blessing se thangna pala ni tongkha. Amo tamo khlai ma rwkha. Boba, bwsa achai aswk, o, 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 salano musujagwi tongo bo. Ano suari phai sapai khe bo salano musujagwi tongo, bini bo sai maliya. O, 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 paikha aswk jora no. Tei kok ongkhorliya. Ei, ei, amo ni da, ei. Hallelujah. Bujikha na ble? Kok sakhe tamo niji niji abo hamari no block khlaima khlai. Aboni slai siring siring di Kaitorno samung khlaina rwdi. Amen. Amen. Hallelujah. Exodus lamrwma 14 ni 14. Tamo swijak no? Lamrwma 14 ni 14. Subraiyung norokni wngwi choba khlai. Tiki, tiki, chwng problem. Subraiyung norokni wngwi choba khlainai, tei norok kwrak khe simi tongna nangnai. Amen. Sabo choba khlainai chini bagwi. Bwswk chwng tamo nangnai? Hallelujah. Okay, tabuk obono teibo swrai swrai khlai anw. Chini jotono jani jani nok tore tong. Nono borok ni khaina bole. To tong. A nok no poriskar khe tongnani barja saboni? Nijini nok ba ani wngna bole. Nang brother West Kingston ni department no nasingwi tong. Poriskar khlai bai da. AMC department, borokni department, Agartala Municipal Council. Borok no nasingwi tong, nok supply bai hinwi. Sabo sapa khlainai. Ani nok se ang tongmani nok, ano poriskar ma khlainai ble. Tabuk nini bwsa khe saboni property? Nini bwsa saboni tongthai? Ela baba haikhe swijak ble. Tabuk o property no naikolnai sabo? Malik sabo? Nini bo bai naikoljakna muchungna ble. Nini nok no nwng poriskar khe tongmani hai, Kaitor bo bini nok no poriskar khe tongna muchungjak ble. Hwnkhe nwng mang phundrwk phundrwk wngo hwnkhe aro Kaitor samung khlai manno. Bohok ya kisi tingsa jonggo. Waisuk twi kwlak chili waisa no tablet chabwi thang raka. Kaitor samung khlaina susu rwya. Bohok tingsa jonggo. Kaisa tablet ready yang drawer bising rajak. Throt. Ko tongma hai o jaga o tongwi phano mano. Ang kongrai kung twi song hor slap ya ko. Ma chwng chili. Ang tei kok no sai tong. Borok Kaitor samung khlaina riya. Hallelujah. Nwng tongmung no Kaitor samung khlaina riya hwnkhe, bo nini samung khlai manya. Hallelujah. Tok rokno chwng jephuru phano romwi da man. Tok man chana muchung khe rom man ble, nini nokni simi ba. Haida haiya, mane ta bini freedom kwrwi. Bo tini ang ta chasi dini sai da ma. Sengya, bini freedom kwrwi. Nini ani khe freedom tongo. Kaitor chwngno ba khe swnam kha freedom. Adam no sana bwle Kaitor, nwng o bwthai ta chadi. Sa sa saya. Tabuk jephuru chana thangwi tongo, Kaitor kasui maya da. Mano. Thak khe thang bro, "Hai, tabuk bo sai tongkha, hai, khe bukhrai rwphai ma tongla na." Boro bukhrai phaiya. Tangwi bukhrai phaiya sla. Freedom. Kaitor nono, freedom. Mane freedom khe baksa bujiya tongo na. Mane phiyogwi rwkha. Adam. Buphang Kaitor swnamno swnamkha. Sa sekon tei tini nungwi tongo. Kaitor phari kwlangma bo. Omo sal buphang, omo borai buphang hwnwi. Sa phar. Adam. Kaitor susum swnamo. Odhikar khe saboni thani rwkha. Mane borokni thani o. Hallelujah. Nwng ang kho swngcharo odhikar gwnang borok. Hallelujah. Tamo nwng odhikar no bahai use khlainai, a authority no bahai use khlainai, tamo nini thani o se. Amen. Sab sab tong tini ang bemar ni bagwi phaimani, hamnani bagwi hwnwi yak tisanai ta tong. Hwnkhe khoroksa, khoroknwi, khoroktham, one, two, three, four, five, six, seven, tei sab tong. Tei ta tong. Okay, phaiphuru bahai tabuk bahai sadi. Norok oro phaiphuru bahai tabuk bahai, kubui khe sadi, kono pano sana nangya. Tabuk bahai. Tongthogwi tongwi tongkha na? Yes. Ate yak khorok na lage tong bagwi. Next sadi. Tei tamo sanai bo sadi. Sir, age nwng to age sai khe heleng mone, apni heleng ni thangkha. Tangla bo je sao ni diba? Haje nwng sao sao paijak tamo? Deha helengo. A bukhuk kaisa tei a kwplai kok ongkhorma bai jagini helengna se se. Amen. Amen. Okay, tei sabo? Tamung sadi bising bising. Sing, bisma sauta. Tamo saija tong. Okay. Tabuk abono norok no sana muchungo. Bisma sai tongo. Kubui abo. Tabuk Bible o tamo sa Jisuni kwsa bai norok hamkha hinwi sa. Tamni sa? Hamkha. Hamnai bo hinwi saya. Hamkha hinwi sao. Tabuk nini bwsaka sai tongo. Yang khe Bible tamo sa hamkha hinwi sao. Belai tubui thamla na borok mwnwi bagwi. Ang yang bisma sawi tongo, yang Bible poriya wala hamkha pho. Bo haya bo, ayang khe hamkha, yang khe sawi tongo. Pura Bible chiri khibra muchung la jane. Tension nangnai mane yang samani juda basai maya, akoi maya. Yang era baka sawo hamkha. Ei, o phasano kwchagwi tongo. Oroni no kwrwi nai tong borok rok. Yang poito khe khlai khe, ni sati nai sa borok khe khorang. Betul na? Omo tongmani poito khe khlai khe, ni sana aswk khe laio. Yang poito tamo ni swkang khe. Kisa mokol phili phili gra nai. Bujiri saimya ni thangnai bo hai hai. Prokash do hai ba nang khana. Ya, Prokash khlai nai. Hai ya. Hwnkhe poito tamo hwnwi chwng tamo hwnwi nugo o jaga Bible o, Hebrew 11 ni 1 o. No su nukya kho. Abono mankha. Hai phano sok phaikha. Hai phano maya kho, mankha. Tongwi tongo oro samani hai phano hamkha. Abono se tamo hwn? Abono gosinai kwbangma borok bagwi tubu. Satwtwi le ang phano saya hinwi sai manglak. Ang a segra hwnwi ang tongwi manglak. Hai da bana? Ayang rang khogwi o kisa ayang lama ma rang phano hai khe focus khlai khe tini corruption pai thang lago. Abo rok no huyo. O je kubui no sasi di hini hwnkhe abo no sai pai yango. Hallelujah. Hamya tongwi hamkani gosi mannai sab sab tongo ro. Yang bisma sai tongo, ang hamkha, ani Jisu hamrwkha. Tei tongo. Hallelujah. Praise the Lord. Belai tubu. Belai tukjago borok rok. Hamyano hamkani sanani. Tuknai no ta bujiya hwnkhe ba. Bujiya hwnkhe ba tini buji sidi. nini bemar kwrwi kha. Amen. Amen. Tabuk ang khe sakhe o kokno. Tabuk bai to jotoni bagwi khuri rijak kha. Sabo tongnai ba? Waisa phano sabo saka, ama, sera suka hwnna hwnwi sa si tini hwnwi sa si girang sa rok bai khe phano. O pungna bagwi ang no ma salai bwla na. Je nwng hamna bagwi sabo poito ma khlainai. Ang bagwi no kisa suri gra di rok phone ta khai di. Ta khlai di samo buya, khlai di. Ang nono Kaitor kok yaphari mano, but hamri le ri maya. Hallelujah. Tamo borok sai ba, suri gani kisa ko, kisa, kisa ko ako suri dini sao. Apa mau som kisa bahre dini mana apa mau. Nang paksa paksa ang to tamo borok kok sama ba. Omo o jora kisa mar suri gani dini sao. Abo kora kora yani kiri ble poito se. Hallelujah. Praise the Lord. Peter. Sakani Peter hinwi. Peter. Tamo khlaikha bo? Aronai. Aronai. Sakani aronai. Obo hai khe borok tamo room bai khe thangwi tonglaimani. Kaisa na khe tei kaisa na. Abo aswk nobar kotor phaikha bo, tabukni hai jahaj kotor buya lebo. Hai khe sokjaknai se. Aswk nobar kotor tangwi tongkha. So, bo se bisingo twi pulung. Tei bana, yang tei ho, bo se no. Abo hai ja, ma twi kwcharo tangwi tonglaikha borok. Mang thwisinai no, abo hai ja wngwi tonglaikha. Aswk nobar kotor ma. Aswk thwinani bagwi kiri tongma jorao se, ri kuphur chumjak khe twi o se himwi se tongdo. Tamo wngkha abo a jorao. Norok o dai khoroksa bono kiri twi lama himwi tongo. Okay? Bahai ba tongma bro. Tongno ri kuphur khaijak rok lama malai kha khe. Abo bai kirijak kha rok. Edo mana, ang muitu mano, ani brother khoroksa, ani area ni no. Scooty, bo khe scooty bai, ang khe bike bai. Kaisa bolong twi lai phaina nango. Ani thani ba amo hai kunu feelings kwrwi ba kirimung rok ba. Hwnkhe bwskang bwskang ni phaidi ta rwchaptwi, ho, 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 khe. Thang liya kha hinwi tongo ang bo sok pai liya. Phai naisingwi tong pai ya. Ha borok kaham sudu sa bo ma liya. Hai dina mera bo korno sa sa. Hai tang sa tara. Ba de ba sa naising ano no. Sida korno ma ni no. Ang nugwi phaikha abo buphang phulba kotorma gana bo. Ang nugya nugya nugwi phaikha. Bo khe kiri phaimani ba abono bini bagwi bipod wngjakha. No bo nwi sara sara ni thangbaikha. Nukha ble. Aboni bagwi no ta kiri di. Hallelujah. Sadi kiriya. Jisu Khristo chwngno belai khe hamjago. Hallelujah. Chwng je borokno jolio ba mungsa swk chaya khlai khe tamo khlai? Swk swk raja bai se mannai. Rwjak kha jotono chwrai jorao na. Buma bupha joli kha khe tamo khlai? Phungsa thangri na. Bwsrang khe rwjak jora. Ai, chini esi pasta mari khe. Abo hai khe rwkhlai khe sapiya. Hai khe pura pata khe kwlai khe abo sida yogo mar khe. Hai khe bujaknai sai mano. Abo twiyo bakhlai khe bo bahai nango. Kaham khe kai khe bakhlai khe kunu wngya. Bakhlai phuru kai de hai khe sogwi di twiyo. Amno khaka pho thani thana tongo, abo pata khe kwlaio. Ang tang sai tong, jephuru chaya khlaio chwng, mane bui borokno thik khlaina naio. But chini Kaitor abo hai khlai liya. Chwng chaya khlaimani khlai kha, chini chayano chwngno rwliya. Jisu se rwjak sio. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Chwng sumsok khlaimani khlai kha, a sumsokno chwngno yaphar liya. Bo twlangwi thangkha. Amen. Obono chini Kaitorni hamjakma. Bo chwngno belai khe hamjakma. Amen. Hallelujah. Tabuk teisa yak tisadi sab sabo tamo. Tamo ta sadi, just yak simi tisadi sab sabo. Tai salai liya se, a bepar no. Hallelujah. Ang bo singya norokno. Okay. Waisa basa ya mano, pari basa lai se. Basa la, borok sing se, borok ya. Ai, asing lai ya, yang asing tong borok. Hallelujah. Okay, nini bai fit tabuk. Are you okay? Okay, phaiphuru bahai, tabuk khe, haiphano kaisa relax da, aphuru ni slai? Okay, cholo. Okay, ang norok thani o ang hamri mano hwnwi ang norokno saya do, but hammung tamo, bahai khe ham, abono se sanai. Thik hai, cholo, phari chwng achuk lai phinai, kaham khe khna di tabuk. Praise the Lord. Praise the Lord. Hodani Kaitor ano belai khe hamjago. Belai khe hamjago. Chwng Bible khuluk laiyani. Khoroksa khuluk di Isaiah chapter 53, verse 4 and 5. Mana bangkha? Pori di. Ta kiridi, tamni hinkhe nwng lachima singjak glak. Isaiah chapter 53. Verse 4. Verse 4. Nei, abono pori di. Kubuino bo chini dukhurokno horkha. Yes. Tei dukhuno rujukha. Hai phano chwng bo swprakjakmano Kaitor bai se swprakjago hwnwi hwnchio. 55. Yes. 5. Phiya ba chini sumsokni bagwi bo sago kwsa charwjak kha. Chini chayani bagwi se bo bukhrupjak kha. Bini sago swprakjakmani bagwi chwng hamrwjak kha. Yes. Tei bo bwsago bujakmani bagwi chini sak hamyarok hamkha. Amen. Amen. Bwrwirokni bisingo pori di khoroksa. Phiya ba chini sumsokni bagwi bo sago kwsa charwjak kha. Chini chayani bagwi se bo bukhrupjak kha. Bini sago swprakjakmani bagwi chwng hamrwjak kha. Tei bo bwsago bujakmani bagwi chini sak hamyarok hamkha. Amen. Amen. Yang ni hwnkhe khoroksa se. Kubuino. Bo chini dukhurokno horkha. Yes. Tei dukhuno rujukha. Hai phano chwng bo swprakjakmano Kaitor bai swprakjago hwnwi hwnchio. Phiya ba chini sumsokni bagwi bo sago kwsa charwjak kha. Yes. Chini chayani bagwi se bo bukhrupjak kha. Bini sago swprakjakmani bagwi chwng hamrwjak kha. Tei bo bwsago bujakmani bagwi chini sak hamyarok hamkha. Bo bujikha tabuk le. Amen. Sabo bujak kha chini bagwi. Aboni bagwi sabo hamrwjak kha nisa. Norok hamrwjak kha nisa. Kaham already nini bagwi. Amen. Amen. Kode kaham abo ani bagwi se. Kaham abo ani bagwi se. Ang hase hamkha. Ang hase hamkha. Ani Jisu. Ani Jisu. Ano. Ano. Hamrwkha. Hamrwkha. Bemar. Bemar. Kwrwikha. Kwrwikha. Hallelujah. Hallelujah. Oro khoroksa joto tong. Ang omo hai bemar tongmani ang abo hamkha. Kebo maybe agini phano mano testimony rwna muchungnai. Okay. Okay. Okay, nwng na? Okay. Jara hamjak already. Chwng khwnalai testimony. Sare, ako to sare, ako to sare. Ako to sare, sare. Nini kok no le, nini da. Okay, cholo. Okay, cholo. Clear wngwi thangkha. Okay. Okay, bini sudi agi kuphur, amo. Ekdom kuphur tongmani. Okay. Tabuk khe surijakmani pore din ni simi khe clear kaham wng thangkha. Ang khe phungo uansukha, mo tamo ani swtwi basu poriskar clear wng thangkha, kaham basu kainwi, mo ano Jisu hamrwkha hinwi uanai thangkha ekdom. Okay. So, abo nwng sekar saina de? Sekar saya. Ang nijor sani abo swngjak. Hallelujah. So, abo rwnai jora rwnai. Saide mankha. Oro tongmungno phwrwngjagwi salaio, aborokno tamo tamnai. Kaitor bai se baksa nai khe tongna. Phiya ba a soi kubui o tongmani bai. Tamo wngkha? Mane je jinis no ang hade hamno hamya ang kaisa confuse, mane kunu solution lama kwrwi tongmani. Phiya ba Kaitor tamo khlai kha? Yes, ede na? Abo neta nai bini bagwi belai kaisa posa wngwi tongmani abo a bemar. Phiya ba sal bwswk nangkha? Poito khlaimani bagwi abo swrapsa kheno solve wngwi thang pai kha. Hallelujah. Poito se chwng khlainani nango, hamkha hwnwi. O Kaitor, ano hamrwsidi ba. Abo ya surimung. Tini borok tamo phwrwngnai ma sandi Kaitor no rwnai, Kaitor rw rwya ya. Ba rwjak no tei ba rwnai ba. Je nini sokpai abono bo rwnai ta. Hallelujah. Healing ni bagwi, hamnani bagwi nwng Kaitor thani sanna nangliya. Abole Kaitor ani no rwi paikha. Rwjak jinis no kun dino sannani nangya. Mai khuri se rw paikha hwnkhe ba khuri rw pai phidi hwnwi to san phinai nwng. Tamni tam khlainai, khurjak no cha sidi ta. Hallelujah. Jisu already nono hamri rwkha, nwng se bwkha dwk dwk, hakhe ba tamni sana abono confuse bwkha. A uduru muduru bwkha tangdi. Abole kaisa kwrwi ba bokhorok mokhorok mokhorok twi ang gosinai ma glak. Tei kunu khaina kwrwi. Poito mane abo haino. Hasa hamkha. Masa mankha. Kwthar se wngkha. Jisu jani Subrai. Faith. Hallelujah. So, bukhuk bini testimony chwng jotono ang personally waisa bo sama le sakha nano, haiphano ang abono aswk muitu darakjak ya, but tini jotoni bwskango chwng haino hai a testimony no chwng khnai mankha. Hallelujah. Hallelujah. Tamoni luku bwskango jephuru Jisu no hamrwo hwnwi je poito khlainai rok, ba abono gosinai rok, borok bagwi extra reward tong. So, yabo problem khlai. Amen. Confirm no ble Jisu no hamrwo no no? Okay, chalo. Khe bai dagi dagi no ble 2000 se 2000 no thani sai di rok ne. Okay, next sabo tong, sabo, next. Okay, chalo. Ang 27th April ni ani bokhorogo mane hangover o lama rogo himwi maya, mungsa se bokhorok himwi klai klai kwrwi. Hwnkhe ang nije to phone himwi tongmani, ang class 2 phone simi bujigo. Hwnkhe ang o connection no ekhon tini phano experience khaimaya kho. Ang mane sob somoi no jeta surimani, himwi tongwi surimani abono. Hwnkhe ang oro tarpore oro first June, first week June ni simi ani bokhorogo tei bari thangkha. Ang mane mai chai maya thangkha, hama ani nanani kosto wngo, bwkha khub yogo. Hwnkhe lamao him manliya, hwnkhe mai rok chai maya wng tongkha, aswk aswk tei sori bari khe. Hwnkhe ang obo nogo sakha hwnkhe no tarpore Hindu ni joto naikha hwnkhe jatok kirima singcha sajakha. Hwnkhe jatok no sajakmani pore ang tei kirima haksu. Hwnkhe tini borok abo kimo khaina bagwi kwbangma tongthok mongthok ni abo ang hwnkhe ang tei kirikha, kirimani bagwi ang teibo se depress wngma hai wngkha. Tarpore ang ani bwkhwi doctor Bindia bo bai naijakha. Hwnkhe bwkhwini bithi rok mane kaham supplementary rok rwjakha. Aboni pore bo psychiatric doctor Monu bai naijakha. Hwnkhe bo bai naijakmani pore bo sakha, bai nini bo moderate depression, oko mwtwini bithi nono rwkha, hwnkhe depression ni bithi rwkha. Aboni pore mane 1 week ni pore phaidi, teisa nono oko bithi baridi, mane dose change khai rwnai hinwi. Hwnkhe ang mane bwkhao ani kaisa puitu tongmani, ang jodi kaham samung khaima gwnang khe, ano swnamnai, ano je srishti khainai, bo kaisa babu to tongna, bo to ano naikolnai, jesa phano hwnwi. Hwnkhe ang parao mane 20 days ang office khaimaliya, matha no phano kam rok phano khaimaliya, kwlai tongkha bedridden, ang phataro ongkhornani kirio. Hwnkhe bathroom o habwi twi tukuna suru tukukha hwnkhe hama da thagwi thangno twi rukphuru atwi rok khe ani phai tongkha bwkha bisingo feelings. Aboni pore ang parao tongwi phuru ani mwnai saka nini kokno ang salsa phone bo khaikha. Nwng ano sao, ano horni 8ta ni pore phone khaidi hinwi. Tokhono ang ayang o je Hindu ni kam khai tongmani ba khai tongkha, tokhono ang pray khaio, mane aichugo bachawi phung asisi rogo bachawi daily dipor jora rogo, hwnkhe ang oro phaibo, office join khainani phaikha. Hwnkhe nokni ongkhor se maya kiru, kiru, ang mungsa se wngno lama o kwlai thangno. Hwnkhe bokhorogo bo mane sakno kai tongo hai, mane hang wngwi tongo. Hwnkhe tarpore ang Lakshmi bai khe bini status ko ang prai naio. Hwnkhe bo contact wngkha, aboni pore nini link rok rohorkha. Aboni pore ang mane Friday o bo bai kok salaikha. Salaimani pore Friday ni simi ang sudu videos naikha, abono three times, four times se khnakha, khnakha, khnakha. Hwnkhe ang mane ang agini simi obo to ang niji bo bwkhao uansugwi phaimani je tongo kaisa power, supernatural power, jeta chwngno yachago, chini kok khnao, chini bagwi khaio, chwngno naikolwi tongo, obono ang puitu tongma bai, ang obo naima namaino ani bwkha Sunday o khub Sunday jorao swrangwi thangkha, ang nokni ongkhor maya tongphano ang phaikha. Phaimani pore ang adino aswk khe mane samung khaiwi maya tongma jagao ang adino swrangwi tongkha. Ani bwsajwkno bo ang school o rohor maliya, twnwi manliya, kunu activity o twlang maliya. Aboni por haite ang thikno ani physically ang aswk mane phan phirwi phaiya phano Sunday ni por haite ang joto kamno khainai mano hwnwi khaimani por haite ang easily khaiman tongkha, kintu lengliya. Haiphano ang mane fully cure wngya phano ang tabuk cure wngwi tongo. Ani 5% tongkhna, ang sudu ang mane puitu khaina baino ang oro surijakma por haite ang tabuk bwkhao bo experience khaimano, feel khaimano, jeno hamjagwi tongmani, ano naikolwi tongmani, ano twi dulwi tongmani, ang obono feel khaimano. Ang khub, ani ang khub stress o, ani job tongo, hwnkhe kaisa business o tongmani, khe chwrai bo tongmani, hwnkhe ani personal life ni problem bo tongmani, ang khub no mane stress o tongmani. Ang niji Hindu, ang guru bo hapjak, hwnkhe sob somoni ang aro rogo janokha, hwnkhe ani jeta ashram, ashram o janokha, borok ano mane janokmani pore bo borok no aswk stress ta nadi, hwnkhe baksa bondo, nwng business bondo khaikhe khai rwdi. Nwng jeta aswk stress nai maya hwnkhe nini personal life o problem tongo, nini bwsajwk tongo, nini chakri tongo, nini business tongo, aswk nwng khaina nangya hinwi saka. Hwnkhe ang to babuni thini bini se ano twi dulwi guide khainai se ang nango. Ano aboni solution ang bondo khai hwnkhe ang naise tongsinai, nogo thabwi tongsinai, kirwi ang himya tongsinai, ang tiya. Hwnkhe ang orono puitu khaikha. Oro phaimani pore ang tei puitu rakha, babu tongo, bo ang chamani samungo hwnkhe bo ano twi dulnai, phan rwnai, ano kaham khe naikolnai hinwi. Ani o puitu ang nije tabuk experience khai tongo, ang ekdom kaham, ang ani jotto samung khai mano, ani business bo khai nai tong mano, abo babu tabuk nai tongo, ang business o aswk kunu headache naliya, tarpore ang job o bo kunu headache naliya, ani bwsani thani bo headache naliya, ani changes ang ani bwsani bisingo nugwi tongo. Tarpore ang je experience khai tongmani, tongthokmani, phan mamani, twi dulwi tongjakmani, abono ang saimani tongo. Aboni bagwi ang tabuk kebono aswk kiriliya. Hallelujah. Kebono kirina nangya. Swnamnaisano kiri khe nungo. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Naidi, bai to sai kwlangkha bini tamo tamo. Even bini background bo kwbangma khorsa kha. So ang ayang aswk thangna nangliya. Ang bithi rok chaliya, depression ni ang just one tablet chakha. Yeah. So, saimandi, poja nwng hordi hinwi Kaitor Jisu Khristo no rohorya. Jisu tamo saba, norok poja hilikjak rok, ani thani phaidi. Phaidi. Ri phaisidi ano, norok ta twidi. Hallelujah. Praise the Lord. Phiya je abono bujinai rok tamo, bini das khe yapri se mano. Amen. Baro jara bujiya rok khe ba, twi lengwi tonglaio. Aro chwng thanglai akheno sa salai. Khoroksa borok, abo bini poja hilikma twi himwi tongmani satung giri giri. Tamo twi himwi tongmani? Poja. Bini kaisa manwi tongo, poja twijak, bo satung giri giri himjak. Khoroksa borok bono nugwi khairokjakha. Tamo saka gari bai a borok khe, "Phaisidi, gari ka phaisidi, aswk satung giri giri nwng leng khna," hinwi bono gari sidokha. Gari sidogwi chalogwi phaikha, chalogwi phaikha. Ayang looking glass o naising naima ba, poja. A poja ba, hakhe gari seat o achugwi nukjak. Poja hilikjagwi tongkha hinwi bono satung dophama gari dakha. Gari seat o achukjak, abo se poja poja rojak, hakhe nuhurkha bo looking glass o naisik nai ba. Hai bai tam sra. Ma sungkha ble, nwng gari usung khe ba nini poja tikha sidi. Hi, nini gari hilinani hinwi no. Tamni sa? Nini gari hilinai se. Abo saborok saima, Jisu no tongo hwno, poja Jisu no yapharya, niji niji nosto, nosto khe nai tongo. Bujikha? Sabo khna khe ba uanama bai, ha? Lakh kaisa rang beba hamrwkha a pholasa. Salta uanamani bai, abo khe khna kha no. Ha? Boro salta tension o tongmani bai bini bank account o 1 lakh rang deposit wngkha, khe khna kha bo hai rok. Nini uanama bai kunu solution to de tong? Kwrwi. Tangwi uana. Bwsa bwtwi. Eri wala. Bwskang apod bipod. Ajina nangano. Apod bipod. Rang se tamni bagwi ajilai di. Apod bipod. Apod bipod bagwi se rang ajilai di. Sob sob tongora apod bipod bagwi rang ajinai rok. Rang ajima se apod bipod ni bagwi. Nino apod ba bipod phaiya sak jora a rang mane bai no. Phaiya. Nwng tamo uansugwi nai na, borok kebo phano omo Kaitor ano hamari khlaimani, omo Kaitorni mung kuchukni bagwi hwnwi bini rangno submit khlai manya, bini nukhungno, bini bwsa bwtwino, bini nukhungno bo yaphar sugwi manya. Rang sudu sudu tamo bagwi khati lai di, yang Kaitor tongo, ayang apod bipod rokni bagwi nangmani. Nwng sori hamya tongna nangnai ble, kaisa bipod to phaina nangnai ble, hakhe se rang bainani. Iko bukhuk. Phaiba nangno hai hai. Tambai saka bukhuk bai tam saka. Apod bipod. Abo bagwi se khati o. Norok buji glak chwrai rok. Le bo bwsa rok khwrwng di bo. Bo kwbangma middle class family o tongnai rok. Obo no le khwnao khwnao. Nok ta buji rangni belo obo apod bipod rok nangmani hai ka swbai. Kaisa bemar kotor to phaina nangnai belai dina rang swbaina bagwi. Sikok. Johon chapter 10 verse 10. Tamo bagwi phai? Khoknani. Khoknani. Sokomornani. Bwtharnani. Bwtharnani. Tei sokomornani. Sikok tei tala swbai khok paiya tabuk. Nini bukhukno naisingwi tongo. Buphuru bukhuk bejok sano hwnwi. Kaisa bejok bo khna kha bole, ei, chance mankha hinwi phai khe. Tei kaisa bejok sakha, ei, tei kaisa step. Ei, abo khe sikok khok paio. Hallelujah. Praise the Lord. Khe mwnwi jaba, borok kobor nai dono. Wngla da, nwng lama sese he he khe mwnwi khe tamo nai? Kobor. Kobor wngla borok ba. Khe ba Bible tamo sa? Tongthogwi tongo. Abo continuous khlai sa. Nachunga, gaunga. Paglo ke saman. Rwchapnai, mwsanai, himnai, tongnai, kobor hai khe tongnai, borok ano kobor wngthung. Khe ba ani khusi to Kaitor bai ble. Ang to clear ble ani connection. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Agi norok hatai saka rogo bachai kok rwma saka phone rok. Ma saka. Ha? Ma saka. Ma saka. Maya da. Kisa bo ma saka kaham khe? Mano. Kobor rok hwnjak ya da. Tamo khamo hwnwi. Bui kobor hwnma bai bini tamo ba. Bor ta e kaham khe khlai dong labo ma saka kaham ba. Bini to connection clear na. Bui to bor kobor hwnwi tongo. Bini to connection clear. Nono bo tabuk hakhe mwsajak nukhe mota masa pora lekha gana hakhe mwsai tong phai nai. Ani to clear le connection. Bui kobor hwnma bai ani sinimung swlaijak ya le. Hallelujah. Hallelujah. Ang network mana bagwi buphang saka hata bui ana jesma nangrai sida ang tai khlai tongo swrai swrai. Hallelujah. Mwsani tongthokdi, naki bui kobor wngthung. Abo bai de sinimung swlaijak ya khe. Hallelujah. Sadi Kaitor kaham. Kaitor kaham. Bini khairokma. Bini khairokma. Hamjakma. Hamjakma. Paiphlaiya. Paiphlaiya. To tong kebo tai testimony rwna muchungnai? Tongo. Tongo. Okay, cholo. Tongo sadi. Mano ya to, question sadi. Mano ya soi soi no sanai. Ang khe to Christian no, ang Soitan mothani, Soitan mothani, tei borok phaimani karon khe ani bai, bo bai no, oro sopaikha. Ang khe je kaham kwrwng no tongmani, kaham kwrwng ko jemon tamo sanai ekdom kaham kwrwng bwsa tongo, ri tango, abo hai kheno kaham kwrwng khai tongmani. Hotat sa mane ri ekdom urgent ri khe ri hakhe sapta kaisa ni bisingo rohornani nangwi thangkha. Rohornani nangwi thango, emonki horni 10ta 11ta abo hai khe takha. Takmani bisingtwi nai bisingo kisa tamjani wngwi thangkha. Abono wngkha khe ekdom agi bo abo hai khe sao hai kheno phung hai kheno hamwi thango. Kaha dino khe hase khasiya, hase khasiya. Aboni kheno sapta kaisa par wngwi thangkha. Doctor naijakya. Gai subo surikha hai kheno hamya. Tei sapta kaisa ni por hwnkhe ekdom yakung se kaui se maliya, thangwi se maliya. Hwnkhe gana ni hospital o thangwi nai doctor rok bed rok rwui nai rohorkha, hwnkhe bithi rok bai rohorkha. Haiphano abo mane ekdom phano wngya. Hwnkhe ang ani problem no ang bai no share khai rwkha, bai no share khai rwkha hwnkhe bai ano phatsa saui rikha je kaisa hai thanglainai. Gai Sunday o phaidi. Sunday se naising maliya, ang Saturday o no jokhon de bai, ang tini Khumulwngo thanai hinkhe ang choksa, ang ani bwsaino sakha, ang tini thasik thangsinai hinwi nai. Gari romwi Lephunga, gari romwi nai, Lephunga ni simi ani bwsai gari o gari rohorkha, hwnkhe gari kaui nai oro ang bai no phone khaikha, nwng ano riska jora naphaidi hinwi, riska ni se nokhorwi maya, abo hai khe phaikha, hwnkhe Saturday o chwng yang, ani no first Khumulwngo thango. Watwi bo manjakha, watwi manjakma se aswk thumwi maya se je ang puya bai, bo hai khe aro sogwi kha, khachi yakung se ekdom berai maya. Ai, bo khe jan bo thumwi khachi khe a jaga sogwi kha, wahai khulumsa. Bachai maya se, ang mane saichung saichung no tong sogwi, mane bachai tongwi manwi tong kha aro. Besi abo hai rok ta. Aphuru hwnmani khe tei je horo aini thangwi phainai kiphilwi, tei doctor bo to check up khaijakna nangnai, je hase hamya wngkha ba. Tei doctor sarigo check up khaijakha, doctor Santosh Reang, sir Santosh Reang bai check up khaijakha. Tei mo hai se aro achugwi manya ang. Tei hao no aswk ang, mane oro kisa problem bo hao aswk ang khe borok je aro ticket tanai bo emergency khai doctor no saikha, kaisa patient ekdom mane chair o aswk maya, abo hai patient phaikha hwnkhe ano no first naiwi rokha, naimani bisingtwi bo check up khaikha, bokha hwnkhe X-ray khainani rohor rwkha. X-ray khlaiwi report manwi X-ray report naikha doctor, naimani pore sao je ani o jagani bisingmao bahan bukhuk manwi spot wngjak, abo hai doctor sakha. Hwnkhe bithi rohorkha. Hwnkhe bithi rohormani bo aro je check up khaina swkang tongma sa bwle ang khe asthma gwnang, mane sas kosto gwnang. 2018 thike tabuk jora ani mane asthma tongo ani sago. Hwnkhe doctor khub confuse nangjakha, asthma gwnang khe ang bithi chanani khub problem wngnai. Hwnkhe doctor mane uanajakha tamo bithi rwnai. Hwnkhe bo bithi apatot ekta matro bithi rwkha. A ekta o 10ta tongo. 10ta ni bisingo bo ano mai chawi kolsa chana tongma ba nwng khaksa kai chawi nwng test khlai naigadi. Hwnkhe hai khe bo adino ang nogo kiphilwi maliya, Saturday dino ang baini nogo thukha. Hwnkhe taise buini nogo thumani hwnkhe yang tai bithi bo doctor bai sai rohorjak. Bithi khaksa kaisa mani bisingtwi se bokhorok ni hinba hwnkhe khaksa buini nogo bahai khe tei doctor o thangphinai. Abo hinwi ang bwsano sakha bobo nogo phai ya chama chakha. Hwnkhe haphano ang baino bo phunukha, baino bo sakha. Tei jesa phano wngkha ang Jisuno suriwi ang chai ya pai hinwi kongsa chai ya pai rakha. Haile kunu wngya bokhorok kisa mihim kha. Hwnkhe a mihim ma bai no haile kaham khe no muktwi manwi thwi paikha. Ai khe doctor no phone khaikha. Doctor no phone khainai sakha, "Sir, chakha, kosa no chakha, a kosa chamani bisingtwi kisa mihim kha." Tei bwswk mihim kha hinwi sabo, jodi se bisi kwbang mihim kha, hwnkhe teisa thangphina nangnai. Tei bisi mihim liya, kisa no mihim kha hinwi sa. Doctor sakha, "Kosa kosa khai 3 days chai tongmani di, Aboni 3 days chamani pore khai teisa phaidi hinwi sao. Abo hai tong. Hwnkhe tabuk hwnkhe je a je bithi chawi wngwi paimani pore hwnkhe nogo thangkha, nogo thangmani pore hwnkhe tabuk khe ekdom kaham se wngwi thangjak hinwi mano ang. Ore thangwi bo mankha, wngwi bo mankha, bithi chamani bisingtwi bo tabuk oro je surijakmani bisingtwi je poito khaimani bisingtwi bo hamjakno. Tabuk hamsukha. Hamsukha no hwnwi hamjak se. Naidi chini Kaitor wngkha belai kaham. Hallelujah. So, doctor bo haino belai kaham. Tangmale doctor bo haino borok no Kaitor bai swnamjakmani. Hallelujah. Hallelujah. Tuma borok mistreatment wngwi thwimani bo chwng nukjago. But abo hai khokjakliya. So, bebak no by the grace of God. So, Kaitor hambai ri tongdi. Tangmale nwng jeswk ani ya thwimani sai mannai, nwng je hamjak, teibo nwng kwplai khe yapri soi mannai. Hallelujah. Tam mwnwi manlai bwjak tongwi kha. Hallelujah. Mwnwi de manlai no? Biko. Last. Ang jotoni Bible porina thangwi tongo. Mark chapter 7, verse 24. Chwng pailai sinai chwng. Pailai sinai. Oh, khoroksa poridi. Khoroksa poridi. Dodi, quick, sin time pai kasukha. Jisu aroni kutulwi. Poridi. Town ganani amchaio thangkha. Bo nok khungchao kasawi kha. Bono aro tongo hwnwi khoroksa phano sawi manya twi khe bo tongna naimani. Hai phano bo lukchaiwi tongwi manliya. Bwrwima khoroksa tongmani. Bini bwsajwk mwtai hamya kolopjak. Jisuni kok khna khe no bo phaiwi bini yakungo klai phai kha. A bwrwima buini borok se. Siriani Phoinikia hao achaio. Bwsajwkni bisingni mwtai hamya no rwkhlaijadi hwnwi bo Jisuno koi kha. Tamo khe Jisu hai hwnwi sa kha, "Bwsarokno swkang charwkgrana, bwsarokni chamung naui swirokno rwkhlai rwma chaya." Bwthakdi. Ote chwng thangnai bai se swrwnglai tabuk, tabuk le tongwi tongmani. O bwrwi hwnkhe khoroksa Gentiles, mane basijak. Chwng hai da. Bwrwi kwlai tongnai le interest tongkho, tei bwthakgwi nai tini bagwi. Kwrwi kha khe teisa next Sunday o chwng swrwngnai. Phiya ba tongmani khe se khwnaya hwnkha khe sawi lab kwrwi. Khwnanani muloto tongkho. Tongmani khe mukti phai khe phai hwnwi sadi. Kok kwrwi. Borok bo mukti phai mano. Dubana. Tamo bwrwi khoroksa Jisuni thani thangkha. Problem tamo bini bwsa soi hamya. Nogo logi bwsa kwrwi. Tangwi aswk soi hamyano logi phainani mane mwtai hamya koboljak tei belai they are unstable. Tamo khlaikha, bwsajwkno nogo kai phaikha, solution ni bagwi saboni thani phaikha. Abo se tamoni saka, mane Jisuni phai thani, ta phai tamo saka bo. Tamoni saka bo, verse 26. 26. A bwrwima buini borok se. Siriani Phoinikiani hao achaio. Bwsajwkni bisingni mwtai hamyano rwkhlaijadi hwnwi bo Jisuno koi kha. Okay. Bini bwsa borok nogo. Bo sok paikha Jisuni gana-o. Tamoni koi phaikha, ani bwsano hamrwi rwjajadi, kwlaisa kok paikha da. Ani bwsa mo hai mo hai o problem o kwlaijak. Tei kaisa bini problem tamo, bo Israel bosongni borok ya. Tabuk kwlaisa kok bai sana thangkha tamo, teisa bujijaknai ja, a borok Christian ya. Teisa bujiwa na? A borok tamo, a bwrwima, bo Kaitorno manjakya, Jisu bai lenden kwrwi. Hai phano hamnani bagwi samni thani phaikha? Jisuni thani phaikha. Jisu tamo saka, he, chamung to ang puila ani bwsarokno charwnai. Ang swirokno le bagwi charwi manglak. Khwnatok, khwnatok ya no kokrok. Ede haya. Nwng khoroksa borok swi hinwi bo khwnathokjak no. Direct Jisu tamni sai tongkha. Direct swi to hinliya. Tamo saka, ang chamung le bwsarokno puila charwgranai. Ang swirokno le charwi manglak. Eda? Mo tongmungno chwng juda kuk khe buji kha khe du tamo bo bai Jisu bo swi rok akorok no abo hai kaisa phai mano. Tamni hwnmale khoroksa borok jephuru Jisu ni thani phaio, waisa phano Jisu no sai manya. Bini thani poito tore tong kwrwi abo to check ma khlainai gana. Haida haya, yang poito sara solution kwswk kwrwi. To Jisu bono tam saka, bo to jehetu kunu plan den kwrwi Kaitor bai. Ang bwsani chamung bwsano charwnai, ang swirokno charwi manglak. Bwrwi tam saka. Tamo khe Jisu a bwrwima hai hwnwi saka, "Hodasa, swirokbo bwsarok chama bara hao kwlaimano chao." Kubui bwla na? Bwsarokno, bwsarokni chamung charwi cha. Koksa kolnwi tebilo to kwlainai bwle mairung. Abo phano chana rwdi ano. Oh, bujikha. Nukho nukhe. Hallelujah. Chamung to chamung bwle. Bono ba bini standard no charo sidi. Swirok jemon hani khosai chao, a kisisa kwlaima phano ano charo sidi. Hallelujah. Hallelujah. Nukho poito bobo hai, biswas bobo hai. Tamo norokni biswas le bahai. Mane bo oro confirm. Jesa khe bo masa tong chamung. Jesa khe bo masa tong chamung. A chamung bai tamo nai? Hamnai. Bini srai srai. Bahai khe chamung masa, bo chair o masa, bo table o masa, bo plate o masa, abo kotor kok ya. Jesa khe bo masa tong. Tobo ang je sao, abo bai ani solution tongo. Nwng ano bahai khe chana muchung charwdi, ang nini thani no solution sano. Rwdi ano solution. Wow. Norok bo abo hai. Amen. Norokni bo abo hai sadi. Swngchar kuwagwi no tong, bangla kotor no phai, rang no tong kwrwi, dalang no ta, bera no ta, chagiri tong kwrwi, badari no tong. Jisu. Bono ani bagwi solution. Nwng swrai swrai da? Yes. Hallelujah. Hallelujah. Swi hwnjakmani yagulo, treatment thani ang thwi thang ani bwsa. Nwng kok sakhe tamoni bo thangma ma khomu da? Amo hai wngwi man khamu ble? Mano. Khoroksa borok swi hwnjak hwnkhe lachima singcha bo reputation ni bepar. Bo muchung khe Jisuno swrai kabui manna khamu da? Ba Jisuni intention borok swi hwnwi phunuknani ya. Bini thani poito bwswk tong. Bo bwswk jora Jisuni phaisingo expect khlai. Abono check khlaina bagwi se. Ani bwsani samung ang swi rwna bagwi manna. Bo tamo sakha bo, "Thik he, kok kwrwi. Nini bwsani samung nwng bwsano charwdi. A kwlaimani mairung boni koltham, abo phano ano charwdi." Amen. Amen. Norok thani le bahai. Tamo wngwi tong saimanya, tamo wngwi teharo ang abo swngna bo thangya, ba norok sai de man, abo hamkha hwnwi. Hamkha. A solution abo Jisuni thani simi no tongo. Nwng je naitugwi tongmani lama, a lama Jisu Khristo no, nwng je muchungjagwi tongmani thani sokphai hwnwi, abo Jisu Khristo simi rwi mano, nwng swrai swrai da. Pori di next tamo wngkha. Hakhe Jisu bono hai hwnwi saka, "Omo twi kok sama bai nwng nogo thang di. Nini nwsajwkno mwtai hamya yakarwi kwlang kha." Nukha ble? Bini a kokni logo logi tamo thangkha, a kok thaisa. Ano o kwlaijak samung phano charwdi. A kok thaisa tamo khlaikha. Poito nukjak kha jagao. A poito tamo khlaikha. Ai bwsa, bwsa bini nogo, bo oro siko. Agi no a mwtai hamya tamo? A bemar tamo? Bo saiya bo biya bo, next story. Hakhe bo nogo kiphilwi thangkha. Bini bwsajwkno Riyano rogojak nugwi kha. Bini bisingni mwtai hamya soino bono yakarwi kwlang kha. Next. Nosong na? Okay. Hakhe chwng tamo nukha o jaga o. Tei kisa kaham khe nai di. O jaga chwng tamo nuk, a mwtai hamya buphuru ongkhor kha hwnkhe, maybe o jaga kwrwi khe nai ma tongo. And when he arrived, he found her little lying in the bed and demon was there. Okay, ang tei kisa jaga nai khe chwng nuknai. Hallelujah. Chwng tamo nukha o jaga o. Bo thangkha, thangwi nai ba bwsajwk tamo? Swrai swrai. Amen. Amen. Tini bo haino. O bwrwini poito hai norokni tole tong. O bwrwi Jisuno a saka, Jisuno no hamrw, ba hamrwi mano, ba hamrwkha hwnwi biswas khlaikha. Bo mo mankha result. Norok le abo hai khe biswas khe khlai, poito khe khlai tini. Khlaijaknai? Sure? Yes. Khe beta gita gita. Ang twma gera gera saka, abo bad di. Tabuk je nwng khnamani aro se focus khai di. Ani yang tabuk focus kwrwi kha. Hallelujah. Tomo poito khlaio hwnkhe Jisu no Subrai hinwi gosina bagwi norok ready da? Yes. Jisu no nini malik hinwi gosina bagwi ready da? Yes. Bo nini bagwi nwng abo hai khe gosina bagwi tiyar da? Yes. Mwthangjakmung bini bising twi simi no tongo, nwng gode gosi? Yes. Nwng poito khade khlai? Yes. Nwng saide man Jisu no poito khlainai rok Kaitorni mokolo kaham wngo? Yes. Jisu no Subrai hinwi gosinai rok mwthangjago, nwng saide man? Yes. Hakhe mwthangjakmung nwng tini nini khlaina nai da? Yes. Elambak swijak tongo Roman chapter 10 verse 10. Jisu no poito khlainai rok Kaitorni mokolo kaham wngo. Tei bono Subrai hinwi gosinai rok mwthangjago. Hakhe tini poito khlaina ble tamo wngkha Kaitorni mokolo kaham. Subrai hinwi gosina bagwi tiyar da? Tomono gosi khe tangnai mwthangjakmung nini wngnai. A mwthangjakmung mol brumni langmano nini khlaina bagwi tiyar da? Phaisa jotono bachalai. So jotono bukum lainai.